za ove provjere podataka o prebivalištu i slične antidejtonske aktivnosti. Da li ima rješenja za to, s obzirom da je to veoma veliki problem i prepreka na nekom putu ka onom bolje? Prvo, znači, treba poći od realnosti. Svi oni koji priželjkuju tu vrstu scenarija moraju razumjeti širi kontekst nastanka ovakve Bosne i Hercegovine kroz mirovni dejtonski sporazum i da nema a la carte uzimanja iz toga sporazuma ono što odgovara. Kao sa švedskog stola. I neka niko ne računa da će to biti moguće desiti na način koji neće, što ja apsolutno ne priželjkujem, proizvesti dodatnu nestabilnost. A mislim da to nikom nije interes. Drugo, bez obzira na paralele koje je moguće provlačiti sa Krimom, sa nekim drugim događajima u svijetu, Bosna i Hercegovina je eminentno evropsko pitanje. U svo poštovanje svih koji pomažu Bosni i Hercegovini i čitav proces proširenja izgubit će kredibilitet ako stane na granicama Bosne i Hercegovine. To sam ja jasno rekao u Europskom parlamentu ljudima iz Evrope. Ne možete vi tu stati. Sada dotle je došlo proširenje. Ništa neće biti dobro ako i Bosna i Hercegovina, čitava ova regija ne bude sastavni dio tog prostora stabilnosti. I mislim dakle da prizivanje tih scenarija u stvari u funkciji političkih utakmica, predizbornih zadržavanja postojećih pozicija, držanja jedne užarene atmosfere, da bi birači što manje mogli racionalno i argumentirano imati uvid u politike i ljude i nosioce politika koji sutra mogu mijenjati stanje na bolje, a da ne dovedu u pitanje onog drugog. Ali ja mislim da su ljudi, bar ono što ja iščitavam, sve svjesni jer je dubina krize tolika, jer žive u užasno teškim okolnostima, da moraju razmišljati i o širem jednom spektru. Naravno da je to nacionalno apsolutno bitno i ono se ne smije ignorirati. I kad je god ignorirano, vratilo se ko bumerang. Ali naravno ono ne smije biti limit da i ove stvari ne riješimo, da život bude bolji ovdje. A ovaj zakon o provjeri podataka o prebivalištu ocijenjeni od strane međunarodne zajednice kao antidejtonsko djelovanje, privremena mjera koja sigurno može u tom nekom vakuumu da proizvede dosta negativnih posljedica, zar ne? Pa vidite, mi smo imali taj zakon sada na posljednjoj sjednici Doma naroda. Ali Narodna skupština Republike Srpske je to donijela. Da, oni su donijeli taj zakon. Ja samo želim reći da je to pitanje koje treba regulirati na razini Bosne i Hercegovine. To je stav koji smo mi iznijeli kao stranka na posljednjoj sjednici Doma naroda. Da u tom zakonu koji je bio na dnevnom redu, ali nažalost samo po žurnoj proceduri uzmi ili ostavi, što nikad nije dobro u parlamentu. Uvijek morate ostaviti mogućnost zastupnicima da utječu na sadržaj zakona. U tom zakonu ima jako dobrih stvari. Trebalo je samo osluhnuti glas onih koji se to najviše tiče, povratnika, udruga koji predstavljaju i popraviti ga tamo gdje je to nužno i donijeti taj zakon. Uz malo dobre političke volje, to je 1 ili 2 amandmana na taj zakon, to se moglo riješiti. I sad se može riješiti. I sad je to rješenje, ako se hoće. Ali ako se neće, onda vi nećete da to riješite. Tako idete po sistemu uzmi ili ostavi, jedni žele uzeti, drugi ne žele. I onda kažete, ovi gore neće, mi ćemo to sad riješiti dole. I to je ta trakavica koja oduzima vrijeme. Rezultati su slabi, a što je najžalosnije, demotiviraju se ljudi i stvara jedno ozračje nepovjerenja u instituciji, u mogućnost povratka i ostanka, što je, mislim, najlošija poruka. Upravo bi sada trebalo slati poruke. Naravno, ja nemam iluzija o nekom ogromnom povratku radikalnom, ali dok god postoji bilo koji pojedinac koji se želi vratiti na vlastitu zemlju, mislim da mu svi mi to trebamo omogućiti, bez obzira u kom dijelu se radi, kakva je struktura, koje su institucije. To bi trebalo biti temeljno civilizacijsko pravilo. Dakle, sve polazi od politike i sve završava. Šta god ko mislio, bez ozdravljenja politike i političkih odnosa, teško će biti moguće riješiti bilo što ozbiljnije u Bosni.